Previously on Jangu Comedy Series. Kuti wewe bwere pano kwatwe nakakote aka kuti atuzamtengere drama yakale blessa wako. Oh, Ora ka blessa wanga nepali chito. Oho. Dina iri mwana blessa. Yes. Inu aseni awapange zokonda za mtima wao. Manimba? Inuso musale. Mpange zokonda jani? Saso. Ndani Zovala zukaka lichela la machita kusokera nsipigumu. Sapa. Zito kukani. Tawana ni zime mwapanga mmoto. Zabwino, zopangola. Kala kati wa mwamuna wina wache. Chifanya wanju ya bari. Ndipo chifanya wazikundikila chuma. Nyai kalani nino simungale pele kwana wende bo zomwe ndi kunenazi nino simu ngarada kwana jawa atiwo amuna waya apita amakwana ali pamene choko ndakuuza ni tukome apita ali mwa ndakuuza latest yafika kale kode ine ngatisima ndidusa nifana apa pamuforokoza zosiyana ine natela mene zachitikira ndimene muforokoza apa zosiyana chifanicho sichimwe muforokoza apa ntifani mene amaforokoza zose pala ndi odi mufuna mukale kumatenga lawyer kwa sentence kupita kumayambi kukayika kumayambiro kwa sentence basi mufuna mukale lawyer wakamene kaja basi wapitabe nje uzimulondola kuti kodambe nje ukusa ine chomwe ndabwera pano makufuna ninonse ine ndimafuna ndikuthokozeni ine ndimakutenga ni mwana arafuna ayamike tezingodya ni mandasiwo udya ziko ndimakutenga ndikuti ndine makolo anga mandisamala ngakhale zina zimachitika komano ino ndi makolo anga ndithu ndi ndimafuna ndikuyamikeni ipo ndi samala pokhala nani ineyo ndimafuna ndikuzeni kuti nditsanzike kuti ndikuyamba ndasuntha kayi upita kumuzi momuno mumpanda muno ndikupita kwa gani ukubwereraso kwa gani kubanja panopata kambira tabaza muziya ito ilipo kwini mukamafuna kuyamba nkhani muziyamba nibalagala iziveka bwino aba gani ndibwerera mukutiyani kwine kwemi ineyo ndi gani takambirana ndabwererana ndipo wandiuza kuti ndibwerere kunyumba tizikakhala tikapitirize baja tinalekezera mubwerera ku nyumba kwa Jangu kubanja mupita kubanja kwini dade kwini mwende bwino koma kumeneko zikakakuvutana sazabwerere somo uzakhala straight wakumusi tamvana re mwana simukanene kuti aende bwino ne kanga simmamfuna ndipo ti ndwachangu lulendo wake ndonyamka lero kuti lolo dusani mutenge utomu katundu wanu dusani nditu kulongeza zose ndiponso ini nimupise edu amene atenge bwinobwino masangake aduse bwinobwino apa nimpise mutenge kulongeza atu zose kumene kuchichose zina nditenga iyayi mutengeretu kodi mutizukhala bani mutengeretu kwini kwini banja mulongeze china chose mutengeretu mademu ni panchito tukatundu kumugawagawe mwende bwino telefoni ya mwende bwino kwini kodi kwini chanu mwana wapita kwapa kwake upesa manje vinachitika pano vinitengera ntaa kuti niwalika bosi masewera dawe amusipana ipiratu pano chibwirikititu manje ndinati mwana wini wachani uyu kunamabwera ndi bodza lake kutipotekesa ife mutu pano khanga na wanga zindizolongosoka ndithu zisezijani imwe munamulandira pano kodi mmene zinalilimo zinthu zake tikupeza tu chibwirikiti chotali iyayi mwakuti mulele mphatu si munthu na imwe mulemba mama muziwa vachitika vake vija manje ndipo ino
ife ndikuza kuti ndipepereseni muno ndipo ndi mwana wake uja liso liligwatu khanga napanga zinthu zolongosoka khanga napanga zinthu zoti zithandiza koma kuti zaboza zeni awe mwe mwana uja sali bwino naivana ninenda ine manje ndati mwana uyu niwachitika bwanji uyu alimena ulemu alibe dontho pang'ono asikwana mutuma ayetu ndizoti zochita kukayikisa ndizoti kumene kodi ujeni please kabwanji ndabva kuti mufuna so muchosi Peter sinifuna kumwona pa nyumba yanga pano pa plot yanga asipita huko magarizaso bwanjiso ndakaso wakukwanani zochitika apita huko nibe na nchito ene mwe tete zikamba vina never Priska hivyo awe shirefu ayo waumva ndakasema kwa ndiziona kuti kodi abali asaka Priska waso nawo zukhala bwanjiso nawo pamene ayi zizake zosayendeni asizili bwino chipwirikiti naiso mulere basali bwino kubweza katundu ngata junior tete alikuwa kumene kucha kulivindalama ti manje ni chani uyu ni chani uyu hule ili isi hule mwesa hule ifeyo tapakambilana maplani athu ose takonza tagwirizana kuti mwenenga tibwirere omwe mndeno mwenenga kuti muvomereze ndibwereze chani nanga relation chipa ineyo ndiye mungwenenga mundivomereze neyo mauti nangu sindingavomereze uyu ndi hule akupaya iwe akupaya mankhwala koma alipodi iwe kani ine mungwenenga mulemekeze akupaya hule ili likupayisha wamona wapesawayani iwe kumathola uyu thoma kababele yu ife ndikuona ife ndifyachine hayi ife naona ine ndifyachine koma mankhwala amene ndiro kampweleka nawo musawerengere pamene pacha ndi mankhwala ndiro kamene ajawo anzerezesa toka kamene uja akachita zake wankazi wiwi akuzoti jese ati jesa nyasa amene nifofina ife alefo okuchita uyu ati jesa nyasa uyo wankazi kanthaka tekaja bejabe to zaname tichite bwanji akungosangala manje tichite bwanji bari leo sanduka hostero no sabana mukujua zimenezo yazi sina zo mabasi koma yeto izizi zaba TikTok awa zapeza bati asabezele nje baja ndi TikTok zugwiza yena ko mbili ya muntu imaoneka mtu banyeru ndikhalidwe chimene akuvulira iwo wandichani kufuna kuchuka chani ndeba yamuna yena amafuna uvulawo abusa nakana ino mugweruza kuti cha abusa nakana tingati nthochi yakanika kugulika ili ndi makoko nde muisende makoko ya anthu ayigula nthochi ni munthu zugwiza sole zigula ndika ndina mukande sinamvesesa takanda tikande mwakuyi ndaya tatikandeni pakuya bwaru bambuju nyengere ndikandeni ndikandeni bambuju ndatikandeni bisama kandani pamusi pake badi ndendi kukandani maso apa bwa ndikukupukuta kukanda hawa kande majezi chani yeso kantu kuti ndombuju maganizo opita ku John acha munasintha cha ino mafuna ndipite yayi mesa mafuna upita ndini ndeno munanena kuti sompita munasintha cha zinacholoka zochitika kuti inacholoka zochitika ino simunanena kuti ndika pita ndekuti ndombewe muno mukhala yachani nobody can stop it machani nobody can stop it paiva hata kuimiseni sapone nesu ndipemena kuti ndiruze opeza opata kuti ndipo anthu amene akumana umuliyenda amene akuti yerekeza upite uone lasta wapasi boliboli aluyerekeze uone mene mafuna ndipo so even amakuza nini anachiro na even ndama sopita kumena kuko ndikuonjezera zotu zonesa njira maranzi zimemwa khalira sapano uko muna ndizikakhala mwake uche pamene apa taona okay ine kukuza ni chilungamo ndinala kwisa ileso kulephera kupita kuondera kwisa chakwe ndakakhala ndapitani
Apo po wa bweza kukanalira. Mwe bweza kukanalira last time. Neti bwezi zira dita. Ine Kabena a David Nkwezule anakabwa nachoka mulonde. Kuza kukanda ndipati. Antu akuchuluka zochitika. Muziwa ine ndimakukhulupirira chilungamo basi. Munthu nimuze chilungamo chimpweteke. Bora iyeyo wachimva kuti ndi chilungamo chachokera kwa ine. So ine zimene zijazo ndimanena ndizoona ati bamba juu. Ine sindikana khawa panda inu, sindikana kwanisa. Ukhawa panda mamuna? Aya. Sabana ndi kuti zimene zimavuta ndi chimene cheno munakatha kumaza baba kuno zingili zanke. Ineso kujapo. Ndi pamene anthu amapwetekekere athu. Kuti kujoni kujaneso ndiye kuti ndikana kwatiwanso. Munakata? Ndikana kwatiwa. Ndiye munakakwatiwa nyumba yake. Mamuna ata ndikwetireyo. Ndikana chokatu muno bamba juu. Ndipo imene ndisindakajerwa rambambo yanu umena hapa. Ndipo tu mamuna yonali nchampeza kali. Chupira pole. Jani? Mukana kali mwabitati. Sikamuta. Nitapeza kali mamuna tawa amuteki. Mubita? Kuti. Ndikutuluka. Panali zodi mwana ana ndizidzukulu. Kuti. Akuwasa tayime. Soma kuziwa. Awa? Akupanga. Ama Indian dedi. Radishe nene. Abanga chibwenzi ndimaga Priska. Awa. Uto kwa askari azidzukulu ana. Awa. Awa sasa wakusanga. Nditi kukukuza nilija. Ajifanya. Inunde munasa. Iya yu mkundise kani yoti sidi kusanga. Inunde munasa. Kuti inundi netose no kanga dinaloze. Ajifanya. Kyali. Inulo wrong choose ineso wrong choose. Wrong choose nda. Kusanga bola Ndinga ufuna difanana ndi. Sawa mbese ndiwo. Ufuna difanana. Inuyo. Ndinda nene. Ajifanya. Olo sekingi network yo. Kyali. Ali esabini mwamuona mufuna. Akulu ndiba ine ndiba mimi ndachona. Awa uswazi unabweteka atwa. Kodi inu. Ine ndo tolinga ine samaka ndibi. Ndani. Ine. Haya ndikande nipandisha bali. Baba ndibu. Hizi zimene zikuchitikira nino. Kulepera kugona. Osati kulepera kugona kuma makaliro anu. Sazino ndio samajwa ndi nyumba munote muliana. Twakatudwaje. Osamba kakandana kujipinda kwa kwa. Osamba kakanda yo sachoka bwana. Yo sachoka bwana. Kuli mwili mbikiratu. Mwili mbikiratu. Kuli chimakala chili chali majera. Umene majera si achani kuno ndikakupangira ndi just kubwera pano ndi nkazi wana 8 ndikapangira jera si mulu pasana nabadika apa shuka zizukulu pamene ndipo ndi zizukulu tuziza sana pang'ono iye ndiye munamba kuti ndikucheza ndi zizukulu mesa ndikucheza ndi mai first born one Priska second born ngodi chembwana ati afranco nemani ali momo ngodi joni yakafika shoni kali Chani. Ndikuzula ndebuti. Uyerekeze. Ore ndikugwese zimene umayika kamazo ore. Iwe galu bavazi. Ndiri pabiri nasimikizwe kuti awawa samafuzira. Amene wakoti zima. Pomwe iwo wapeza kuti akhoza kaya sindikuziwa kuti amaganiza bwana. Nane swazi ndikanda padiso zikumu wawo. Zapindu ndizimene ndikuthamangira ndani loka siku kuziziwa iya zizichita kunena chili chose kumachita kunena kuti ayi paja kuchaichai mnaya mandambo anga kuchoncho munaya kakumwamwa kuchimwakuti inu ndile pali business ili yonso kumene mukula muzindi pasiyenu business yake asa ngero tuwe niwe ni ngero mmene mukuonekera taima nitikuya mikireni
mmene mukuonekera inuyo ndi ngelo ndipo inuyo tikubwera kwanu ndikumene kunapangisa kuti kunoko kusinthe kuno kukukongola masiku ano ngati mmene kukukongolera kuna miwawa inuyo ndamene munapangisa kunoko kupanda kuno kukuoneka bwino ngati mmene kukuonekera kuja kukukhala manjalulu manjatayikilili kukuoneka bwino ndipo akamanena kuti one day is a day apa ndapomereza siku ndili mozi nditu ndikuchite nakwe kuperekereni nditu wakuti ndabweresatu anthuwa abwera nyumba mwangamo amayi muli benzero ino amawa ndi mamuna kuti angakuthandizeni inuyo chifukwa chani unyoza choti zungulira konseku mwapeza kuti koma amenewo ndenda manga kuthandizeni koma muzikhala ndi ulemu koma tunde monena kupita ine kukhomo kwanga kuno aya ndi ulemu monga mwana wanga ulemu wako mtundu wanje amawa ulemu simukuzipatsa inu efika inu simungamende ndamene usayiwale tu paja ndisayiwale chani ine ndamene nakakupepesera kwa ndiyangu ndine amene nakakupepesera ndosa ndiwale uli ndi ufulu kunyamuka kunyamuka ndikawuze kapena ndikawuze bambo fikani nditu musamapanga tu makani ndi mayi yani opanda ulemu atekati kufinyira bele pasi apa umwalire iwe kapena mwina tafinyira ni bele pasi fana anayenawa amaona ngati zila zimango kambi ateka kufinyira bele pasi toneka tunga kale ndi moyo iwe oloineso ndemo lisonjaka kuti kulipinyato mayi anu ndi mulungu achiwiri munganene kunena kuti ayayi iwe amwe kuti mazona ziko mwamayi mama wake wako chakwali ese nenda dzuka uko ndakatunga madzi pa chisime imene mapita kukatunga madzi simunandakule kuti chani iya munakanena kuti ndikusuntha nakandipangisa yesterday deire osati deire ya tsopano zimene zizachitika mwazizi nisima chani osati ngati tamvetserani zimene zachitika inu mwazizi nanga chani ine mene matembeni kuti nditete sinde ndili mwaju ngangomva kukakuzongo ndati shut up ama yapo ali kuti ari kutunga madzi netu mafuna ndaimbire kwa mai zachani ndikaimbi ai ndingopatsa komona mukaimbira panja kuchitikira isachedo tukowe kodinu ndikuona ngati zaboza tu mukunena za zoti munakwatira mkazi wa ana 8 ndipo tu inu muli apa munthu unetu napanga mistake yaikulu yota kutenga mkazi wokuti ali ndi ana 8 ndiye ndimagwira tu ntchito ngati ujeni ngolo ndimagwira ntchito ngati ng'ombe ndicholinga chokuti ana 8 adye amayi yawo adye ndiye nyumba muja ndili ndisasoka ni nkazache nawonso adye ndikubwera munyanyiwa adye inetu nsaname nali ngati ng'ombe ko basi koma pano yaya nditu sopano inu muli ndi mwana wanu mukunena wobereka ine yaya pamene popo ndewe ujeni mulungu sana dalisepo iya sana kudalisepo komano ndikhulupirira tikubwera kwa inuyo yayi zichitika mayindira bambo sangalasa eti bwayiso ndino abambo sangalasa zikomo kwambiri komano sikuti tiwosangalasa kwambiri ndinetu hayi inuyo ndiwosangalasa kwambiri ndipo ndino nzimayi osatopa kucheza naye chifukwa cha inu tunteka kucheza nanu 2 weeks tisakugona tikungocheza khani zaboza hayi ndikukuza ndichilungamo
chokani hapa Zona? ndipo ndikuona ngati kuti ndi ndaliso nditu chifana kasi mmene ndateromo ndili mkati mosakasaka mkazi wa ulemu mkazi wozichepesa mkazi wooneka bwino ndi mmene mulili inuyo ndikuona ngati zonse ndikukambasa zili mwa inuyo Ai chokani hapa. Chokani hapa. Chokani. Ndithudi. Chokani. Ino mwakuti papa mmene ndaneneramo kunena kuti ndimafunisisa ndithu kuti nditapeza munthu wokhazikika ya ndithu nangasino mwanena kunena kuti pajauje amuna ngana mwalira chabwino yayi basi mmene zatero ndiye kuti kuti mafuna mamuna ofasa nawo luka ofasa kuti ndikhale naye mmene ndililile ndiyoti pumi apapa ndikuti mafuna mamuna ofasa nanga ndiye mutengera zinthu zina zimene mbere mwandi kufuna ofasa unandithandize ndipo tungodya zonse zimene mukunenazo zili mwa ine iya kutoka papa mmene mwatolo mweneyo mwatola khasu ndi mpini omwe ndiponso ndinoti mwatolaso ndi munda omwe pamwatola khasu mukalimira kuti zona munda ine ndili chabwino bambo ndakumvani yeti ndithudi very good koma ndilingalire kaye mutani ndilingalire kaye ya mai nkhani yabwino ngati iyi simafunika kulingalira mupitisa mphepo ya chabe ya satani ya satana ndimafuna ndilingalire kaye inu mukalowesatu ujeni bumuluza upeza pesa mpaka na mulingalire kuti azimai nthawi zonse munthu akakuponya limawu achikondi mmanena kuti ndikaganize pali munachita kupangana sono pali zinthu zina tusizimakolo zichedwerera inu ndithu ndamva ndithu sinja kuti zili bwinobwino zili bwinobwino chokani ndisindeni zina kuchokera pa munthu uja kubwera nganisi pamabe ndikhulupirire kukhala suku ziko sili Pani. Juu ufunga nisinte school. Abide kwina. Mimi kuja ndaona uri saujira bwino. Naona moja ni magreda aga mina nabwerera. Nabwerera. Koma sona no so simuna mwaga kuma muthandiza bakoma. Chifana nthazi ambiri zinthu zosamanga wasirazi princess. Ni mamuthandiza ru komano afunika kuti nisinte school komaso azibira ubadai. Amene ojatu akhakuti nzeba. Kandize bwana ru. Akhakuti nzeba alibe. Akhakuti watengera no. Ina? Muna machiponya, watengera chiponya. Ino mwindiza? Bola. Mamuna wanzela ngamane yota zibira ujo. Zaru zake ndeziti. Nanuso jani. Zikuembe nazilo azimanga. Zandizunza bani. Ndofuna rundrama ndakangozipangisa zikumapanga zakuzuza mliziafika ngamwa. Ndemwamva za skulu za. Ndani. Aune. Tena sama wana ndawe yonga mbuda. Loan. Alendo. Akula ndani. Etokaza mazi. Kai muri bwanje. Iri bunogeni. Ayi tiri bwino. Amayi muri ba? Tibunogeni ba. Tiri bwino. Ine ndima yaka juu. Awandi amunanga. Bamba juu. Karudzi weni. Ine nindazo. Oho. Na yetu mai. Chabwino. Ndino hako kono kukwali kono gani? Isini makhalako. Na yetu. Chabwino. Tikutama ngireni.
ine msindobe kwambiri ndachokene kuchitipa kukameme uko hayi go to go ukameme mwakwezi Kutali. papa tunda Inde kuna vita pana kumanata ije ni Tanzania apa pali Zambia apa pali Malawi ndi pa freeways zimene mwatipenda so pano ku Ngotendera. ine ligwira kunoku wasakasaka bambo chipwanya Akwa ndikunoko. Mwapeza ndithu. ije mwango wafuna achipwanya ayi chimene ndabwera ndikwasaka achipwanya ndinena kuti anabwera kukameme kuchitipa usagwira ntchito Amazamanga. ndefe lazima tungira mazi pamene pacha oho sana kulipire nitamene olipira siwo iwe funa nkagwira ntchito koma tili nkati mogwira ntchitoyo anandifunsa ine ngati banja Next on Jangu Comedy Series. ndiyetu amayi pepani mwachitapo soka chifukwa achipwanya wapitana komanga kuphalombe Kuti nubanje. cha Musamaname. Akunama achiphwanya walipo. Tiyeni unondupeke kana ndikwa mamayi. Ndikana ndiseni. wasipanyana kuzali kuti mutu mandivute apati kuti pamapokosa pali mafuso mafuso mukupikana mufa mundirembechi kapena ndipo iweyo ndiweyo izizi sakuku inu inu yotitiyeni kai kunyumba ukoko tikakambisa tiyeni kutipo inu sakukuza ndipita kutipo wina ndikupanipo ajibwana mbona ndini sokuni kungatende kuti chani kunena inu munanduza kuti ndikupita kutauni ndikukatenga mbuyanga abwe ndibwena kuchitipa tizapange chinkoso ndikubwera ndimwe ndikazi ndimwe munenazo Yaba ndesa mangeni babanje naye nisabanya nini? Adi manga kufuta. Yaku mana kukulibe Inai wani bandi mene, wani bandi. Unali weka muje ni mbanja.